te bay biste kushon. Jun ela to jun kushon awat kojoj. To jun tembil banchqaj. Tetsun shik kail tawal baqij. Chaohtpon kail tet kojoj aja awatitza. Ojet chik waachqan. Ikshjin ik baqij tuj tawal biste ichan nt'uma. Tistil wetz wawal ikshan. Te ichan ojet witlet shamt kojoj. Oshikten jun talbay. Njukun te kojoj. Bir oje weqan te kojoj tuwitz choch. Bir oshik tjuki te kojoj. Tujkul. Tsiwelt ni te ichan abduqonshik intet kojoj. Baqij. Te ichan ojaw ojlik. Tij te bay. Ojaw sius tsuutz. Bir owokten kulul jun matijul. Tuwitz choch. Tzantqet kansa te bay. Bir tzantqesh chon tuj te jul. Ajntsan. Tzantqaj te bay. Owest juku jun wit tal kojoj. Tzanchik tuaa. Atets tueje. Ajqij te ichan kontil waan. Chambisundoq titza te yon ajchkup titza. Ajanshik aqin tetawal. Ajtpont jay oshik t'uma testat. Tinkik tuj tawal. Aj awatitza tuj chqaj. Te ichan ajtmankun tiolin tukistat. Tij ajankik tuj tawal. Testat oshik t'uma ikshjani. Pan ash. Chaqil ajntzaja uma. Ajnal. Kintzaja chao. Oshelon uma yatz. Chaqil chachkup. Ajanki okawen tuj kul. Chaqil at chaqun. Bishnqet kulu titza uma techetz. Chaqchman oqchi ntzach uma. Tzankon tqet kansa nejun chkup. Tuwitz choch. Tetajaw choch tuj shkop. Ngok il tzantqet ana qaatjun yab. Tzaja chan kabe njol. Chika mojla ajawawal. Tukil ajchkup. Kietz kontit belchwe. Bish ikshji okajelt banil awawal. Shimbil. Konko ilin chukil cheshjal. Qachir ajchqanch. Ajanchenajan tuwis te qnan choch. Naqe chachkup. Cheshjal. Ash kietz ae chalaksal te tuwitz qnan choch. Kietz ash ekajswat sante qajaw tuwitz kaj. Tsanchinajan tuwitz choch.